បាទទទួលសេចក្តីជូនវគ្គនេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតជម្រាបជូនរឿងរ៉ាវសំខាន់សំខាន់បន្តទៅមុខទៀតហើយព្រះបន្ទប់លោកសកលជម្រាបជូនព័ត៌មានពីស្នាបន្តបាទសូមជើញបាទអរគុណច្រើនលោកបត្រាព័ត៌មានជាបន្តនេះនិយាយអំពីរឿងព្រឹត្តិការណ៍ដែលនាំឲ្យគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ស្លាប់បងប្អូនកម្មករកម្មការនីនៅក្នុងខេត្តស្វាយរៀងដែលបងប្អូនទូរទស្សន៍នេះជន់លោកបានជ្រាបហើយព័ត៌មានទាំងអស់នេះបាទហើយអ្វីដែលសំខាន់នោះគ
ตัวเลขคือบ้านจำนวนดับบ่มใบเนี่ยได้บ้านสลับหายเนี่ยได้ระบุเติร์ดสังครูในขนมบันทีเป็ดอย่างทุนดวงสาวนู้จำนวนมาเผยมวยรูปมาเผยมวยเนี่ยในขนมน้องเมียนเนรีเมียนบาร์ร็อกเมียนบองเมียนโอนเมียนสายคลายเมียนสายบังเกิดบ่าเมียนมิงเมียนขมวยเฉมวยขณีหายในขนมนู้คือท่าคุมปูตรีด ในขนมสตรอกในไข่แต่สวายเรียงนั่นคือทาเจียบองปอนแบบเจียบรอดโรงครัวทุนนะบ่าวไอ้ขนมคุ้มนั่นคือใจใจจะปีพรมเวงนั่นเนี่ยในโรงครัวนะมีในทาพรมปรีคลาพรมปรีคลานั่นเบียนบองปอนแบบเจียบรอดนั่นคือทาเจียกรรมกรกรรมการนี้นั่นบานสลับจำนวนดอกปรามเนี่ยบานสลับจำนวนดอกปรามเนี่ย ហើយនៅភូមិមួយទៀតនោះភូមិតមុំគឺស្លាប់ចំនួន3នាក់បាទអញ្ចឹងណាហើយនៅកន្លែងនេះគឺរូបភាពនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យដែលក្រមការងាររបស់បសសសបបសគឺមានន័យថាបេឡាជាតិរបបសន្តិសុខសង្គមដែលលោកចុះទៅផ្ដល់នៅថាវិការនិងបង្ហាញអំពីគោលនយោបាយរបស់រដ្ឋាភិបាលចំពោះបងប្អូនកម្មករកម្មការនេះដែលរងគ្រោះទាំងស្លាប់និងទាំងរបួសជាពិសេសគឺគ្រួសារដែលរងគ្រោះតែម្ដង ហើយនៅក្នុងឱកាសនោះគឺថាថ្នាក់ដឹកនាំរបស់ក្រសួងកាងារគឺឯកឧត្តមរដ្ឋលេខាធិការគឺបានដឹកនាំគណៈប្រតិភូចុះទៅគោរពវិញ្ញាណក្ខន្ធកម្មករកម្មការនីនិងនាំយកនៅថាវិការរបស់ឯកឧត្តមរដ្ឋមន្ត្រីអ៊ិតសំហេងរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងកាងារចំនួន1លានរៀលដែលចូលរួមគេហៅថា បនសពរបស់បងប្អូនដែលទទួលការថាអនិច្ចកម្មនឹងបាទហើយនេះគឺជាការយកចិត្តទុកដាក់មួយរបស់ក្រសួងកាងារយើងនិយាយអំពីក្រសួងកាងារគឺជាការយកចិត្តទុកដាក់មួយហើយព្រឹកនេះថ្ងៃហ្នឹងថ្ងៃហ្នឹងគឺឯកឧត្តមរដ្ឋមន្ត្រីអ៊ិតសំហេងលោកនឹងដឹកនាំគណៈប្រតិភូចុះទៅបន្តទៀតបាទនិយាយអំពីរឿងថាតើបងប្អូនដែលបានស្លាប់បងប្អូនដែលរងរបួស កំពុងតែសង្គ្រោះបន្ទាន់ឬក៏សង្គ្រោះនៅតាមមន្ទីរពេទ្យមានគន្ធៈបុប្ផាផងអសុំទោសមានមន្ទីរពេទ្យកាលម៉ែតផងមានមន្ទីរពេទ្យបង្អែកខេត្តស្វាយរៀងផងមន្ទីរពេទ្យជីភូនោះផងគឺថាទៅតើគោលនយោបាយរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលគឺថាធ្វើអ្វីខ្លះជាប្រយោជន៍ដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលរងគ្រោះទាំងអស់ហ្នឹងបាទឥឡូវនេះគឺខ្ញុំមិនបរិយាយវែងទេចាំតិចទៀតចាំបរិយាយទៀតខ្ញុំចង់ ហើយនេះគឺខ្ញុំមិនបរិយាយទៀតខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនគ្រួសារលោកបានដឹងហើយនឹងសាធារណជនលោកបានដឹងថាតើគោលនយោបាយរបស់រដ្ឋាភិបាលលោកធ្វើដោយមិនដេកចំពោះបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលជួបបញ្ហាគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍នាំឲ្យស្លាប់និងរបួសធ្ងន់របួសស្រាលនេះដូច្នេះសូមស្ដាប់កិច្ចសន្ទនាមួយរបស់ខ្ញុំបាទជាមួយនឹងអ្នកនាំពាក្យ เบลาจิตระบบสันติสุขสังคมกาปียุคใหม่ในไอแคดสวายเรียงแต่มาดอมาสมเจนบัดลูกจะชื่อบันทึกลูกอาจปรับตัวเกษตรกรติดบ้านนี้ก็ตายกู้นโยบายระบบปสสมีในทางเบลาจิตระบบสันติสุขสังคมนั้นคือการเพื่อเป็นได้จมพัวบอมอมจิตรับได้จมพัวมรณะโดยสาเหตุรถจุดกรมบางปมส่วนในขนมไทยสวายเรียงจมพัวต่อไปเนี่ยบัดสมกุล จะป้อนแต่ดังปัดแบบไอ้ในตัวนักจราจรหลักและมันเลยบางคนทำก็โดยเฉพาะในแค่ไฟเดือนนี้ยมทรงจะเบียบจุนท่าการปรับใหม่นี่คือบอสโซเยอะบานจบเติร์ดดอสไลสุนครูบนต้อนกันในกรรมก็ครูถนัดจราจรโดยลานกรองบุกลานตะกรรมก็ดีให้ตามตัวเลขยืนเคยท่าบางคนยืนตัวรอง ครูถนัดเราดอสลับนี่ดอกผมไปเนี่ยในนี่คือเชื่อสอบเรียนการมวยได้ยืนชุดทางจรวดนักสำหรับวงการโพยสลับที่ในทางเบลาเชียตระบบสังคมนี่ทรงยืนชุดทางโคนโยบายระบบบอสโซได้ยืนคืนทางการโพยชุดนุกจีสมาชิกระบบเบลาเชียตระบบสังคมนี่กระทรวงการเงินดูชนะกวาดตัวบานการธนีรับรองปีบอสโซโดยสาร ធ្វើការនៅរោងចក្រដែលតកែរោងចក្រហ្នឹងបានចុះបញ្ជីការនឹងបងពីវិធានហានិភ័យការងារមកបសុស
អញ្ចឹងគាត់គ្រោះថ្នាក់ប៉ះមិញនេះគឺគ្រោះថ្នាក់ការងារដោយសារគាត់គ្រោះថ្នាក់ពេលគាត់ធ្វើដំណើរពីផ្ទះរបស់គាត់ទៅកន្លែងធ្វើការមានការងារដូច្នេះគាត់ទី1គឺគាត់ទទួលបាននៅសហុយក្នុងការដឹកជញ្ជូនសពពីកន្លែងកើតហេតុពី28ហ្នឹងទៅផ្ទះគាត់ដើម្បីធ្វើបុណ្យសពហ្នឹងបាទហ្នឹងបងសសរគឺផ្ដល់ថ្លៃមជ្ឈបាយដឹកជញ្ជូនហ្នឹងបាទហើយទី2គឺយើងផ្ដល់ជូនសហុយបូជាសពមាន4លានរៀលក្នុងមួយសពសម្រាប់យកទៅធ្វើបុណ្យសពតាមតាមផ្ទះតាមព្រះអាចារ្យហ្នឹងប្រគល់ជូនគ្រួសារនៃជនរងគ្រោះនៅណាដែលអ្នកទទួលទុកធ្វើបុណ្យសពឲ្យគាត់គឺយើងផ្ដល់ជូន4លានរៀលបាទបាទហើយនៅក្នុងនេះឯងគឺបន្តមកទៀតគឺយើងពិនិត្យមើលភាពជាក់ស្ដែងបងប្អូនកម្មករយើងដែលមានប្តីឬប្រពន្ធនិងកូនគឺបងសង្ឃឹមផ្ដល់នៅប្រាក់ឧបត្ថម្ភបាទសម្រាប់ចិញ្ចឹមប្រពន្ធគាត់ឬប្តីគាត់និងកូនដែលគាត់ចិញ្ចឹមហ្នឹងគឺកូនយើងអាចផ្ដល់ប្រាក់ឧបត្ថម្ភរហូតដល់អាយុ21ឆ្នាំកាលដែលគាត់នៅសិក្សាបាទ21ឆ្នាំហើយបន្តមកទៀតយើងពិនិត្យមើលភាពជាក់ស្ដែងនៅក្នុងក្រុមគ្រួសារគាត់ហ្នឹងគាត់មានអពុកម្ដាយជនចាស់ជរាអ្នកនៅក្នុងបន្ទុកគាត់ហ្នឹងក៏បោសផ្ដល់នៅប្រាក់ឧបត្ថម្ភរហូតអូបាទសម្រាប់ក្រុមគ្រួសារគាត់បាទនេះគឺជាគោលនយោបាយរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលដែលមានបេឡាជាតិរបបសន្តិសុខនៃក្រសួងការងារផ្ដល់ជូនកម្មករនិយោជិតបាទចុះបើសិនជាប្ដីឬក៏ប្រពន្ធដែលនៅរស់ហ្នឹងគាត់មានគ្រួសារថ្មីតើតើយើងនៅបន្តជួយឬក៏យើងបញ្ឈប់បាទបាទខ្ញុំសូមជម្រាបជូនថាក្នុងករណីដែលគាត់រៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ជាមួយនឹងប្តីថ្មីមានន័យថាគាត់យកគ្រួសារយកប្តីទៀតយើងផ្អាកជួយគាត់បាទបាទបើសិននេះគាត់អត់យកទេគឺយើងផ្ដល់ការឧបត្ថម្ភជួយរហូតបាទអរគុណណាស់ចំណុចបន្ទាប់ខ្ញុំចង់ដឹងថាតើចំពោះអ្នកដែលរបួសដែលកំពុងតែសង្គ្រោះនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យទាំងគុណទាំងស្ថានហ្នឹងថាតើគោលនយោបាយគិតយ៉ាងម៉េចដែរបាទបាទខ្ញុំសូមជម្រាបជូនថាបងប្អូនកម្មករយើងចំនួន21នាក់ដែលយើងដោះស្រាយយើងបញ្ជូនទៅមន្ទីរពេទ្យជីភូបាទនិងមន្ទីរពេទ្យខេត្តនិងមន្ទីរពេទ្យកាលម៉ែតមានរបួសធ្ងន់និងរបួសស្រាលករណីនេះគឺបងសរទទួលការខុសត្រូវមានន័យថាផ្ដល់នៅការព្យាបាលរហូតដល់ជាសះស្បើយបាទរាល់ការចំណាយទៅលើការព្យាបាលទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាបន្ទុករបស់បងសរអូហើយបើសិនជាជនរងគ្រោះតម្រូវឲ្យមានអ្នកមើលថែអញ្ចឹងអ្នកដែលទៅមើលថែនៃជនរងគ្រោះកំពុងសម្រាប់ព្យាបាលហ្នឹងក៏យើងផ្ដល់នៅប្រាក់ឧបត្ថម្ភដែរបាទនៅពេលដែលគាត់គ្រោះសាក់ស្រាវគាត់ព្យាបាលហើយជាគាត់អាចត្រឡប់ចូលទៅធ្វើការងារវិញបានប៉ុន្តែឡែកសម្រាប់បងប្អូនយើងមួយចំនួនទៀតគឺថាគាត់គ្រោះថ្នាក់ធ្ងន់គាត់ពិការភាពក្រោយពីគាត់ព្យាបាលហើយគាត់ពិការភាពយើងផ្ដល់នៅការចិញ្ចឹមគាត់រហូតអូបាទបាទបើសិនជាគាត់បាត់បង់កាយសម្បត្តិណាមួយហើយកាវិការណាតើគួរនៅបាយគួរនឹងចំពោះសុខភាពរបស់គាត់គឺថាតើមានផែនការពិនិត្យជាទៀងទាត់ឬក៏យ៉ាងណានៅបាទបាទសូមអរគុណដែលពាក់ព័ន្ធចំណុចនេះគឺយើងមានសេវាស្ដារនីតិសម្បទានេះគឺនៅពេលដែលគាត់ពិការភាពបាត់បង់អវយវៈណាមួយយើងផ្ដល់នៅឧបករណ៍រណោមានដៃមានជើងសម្បត្តិបិទហ្នឹងគឺមកតែខ្លួនយើងសម្រាប់ដល់គាត់បាទហ្នឹងគឺយើងផ្ដល់ទៅគាត់ចាស់បាទចំពោះការតាមដានសុខភាពរបស់ពួកគាត់វិញលើជាគោលការណ៍គឺពេលជាតិរបបសន្តិសុខសង្គមបោសនៃក្រសួងការងារយើងហ្នឹងគឺយើងអញ្ជើញជនរងគ្រោះជារៀងរាល់ឆ្នាំគឺអញ្ជើញគាត់មកដើម្បីពិនិត្យសុខភាពជួនកាលភាពចាំបាច់ជួនកាល3ខែឬ6ខែយើងអញ្ជើញគាត់មកពិនិត្យសុខភាពហើយនឹងចំណេះចំណាលសួរសុខទុក្ខគាត់ថាតើគាត់មានការលំបាកអីគាត់ស្គងពោអីហើយជំងឺគាត់ហ្នឹងវិវត្តទៅមុខឬមួយក៏គាត់ឈឺធ្ងន់ជាងមុនឬមួយក៏ធូរស្រាលជាងមុនអញ្ចឹងយើងធ្វើការពិនិត្យសុខភាពគាត់ជាប្រចាំបាទតែសំណួរចុងក្រោយរបស់មួយទៀតខ្ញុំចង់ឲ្យលោកបញ្ជាក់បន្តិចថាតើការកម្មាការផ្ដល់ប្រាក់ឧបត្ថម្ភដល់អ្នកស្លាប់និងអ្នកដែលរងរបួសផ្សេងផ្សេងថាតើកម្មាបែបណាទៅវិញបាទបាទខ្ញុំសូមជម្រាបជូនថាប្រាក់ឧបត្ថម្ភដែលយើងផ្ដល់ជូនទៅបងប្អូនកម្មករយុវជនហ្នឹងគឺអាស្រ័យទៅលើប្រាក់ខែរបស់គាត់បាទមានន័យថាយើងយកប្រាក់ខែ6ខែចុងក្រោយហ្នឹងយើងបូកចូលគ្នាហើយយកមកចែកនឹង6ហើយយើងមានរូប9សម្រាប់ផ្ដល់ជូនគាត់បាទអានេះពាក់ព័ន្ធនឹងប្រាក់ឧបត្ថម្ភហ្នឹងហើយជាគោលការណ៍យើងបើកគណនីព្រោះសារបោសរយើងការអនុញ្ញាតពីក្រសួងគឺយើងយកដៃគូធនាគារអេស៊ីដាបាទដូច្នេះយើងបើកគណនីជូនគាត់អញ្ចឹងគាត់អាចទៅទទួលប្រាក់ឧបត្ថម្ភហ្នឹងពីធនាគារអេស៊ីដានៅតាមភូមិតាមស្រុកហ្នឹងគាត់អាចទៅទទួលបានអញ្ចឹងបាទហើយសូមជម្រាបជូនថាបងប្អូនកម្មករយុវជិតហ្នឹងអត់មានបងភៀកកទានហានិភ័យគ្រោះថ្នាក់ការងារនឹងមកបោសអត់ទេបាទពីព្រោះការបងភៀកកទានហានិភ័យការងារនេះគឺជាបន្ទុកជាកតាបកិច្ចរបស់នយោជកបាទអញ្ចឹងមានន័យថានយោជកជាអ្នកទទួលខុសត្រូវទៅលើគ្រោះថ្នាក់ការងារហ្នឹងបាទពួកគាត់ជាអ្នកបង
phía cái tiền hai phải gà nghe hay mình đừng rơi ai cắt bạc chú cầm cò mình ai cắt bạc chú được bạc hai bọc cầm cò thì bà hay bờ sân chi bị ca được tiếp nhưng xuống thì bị chun thè quạt trong con viên vật tiếp nên là tiếp quạt trong phơi càng như có một bộ chuyện nhà nào mũi bộ so với miền tôi đổ bãi phơi ca và đồng đá chuẩn liên quan đôi chỉ ao con riêng chiên chu chôn phong chiên chu chôn một tô chiên chu chôn lan này chẳng thế hay là chiên chu chôn tuột sập ấy chẳng thế này một sọt sầm an ấy chẳng thế nhưng chuẩn đối phơi ca và đồng đá chi chi vẹn đấy là bây giờ quạt từ mùi than với quạt từ phô một bộ chi chi vẹn đi cứ chỉ tôi đổ bãi này cả cắt thon tuyệt đấy rồi cái sông bật hai mũi tôi đã lúc thật tái nẹt lại luôn nới miền chỉ vết rồi có cua xa sóc và ta chứ bao trọng và thao bao con và trăm rồi có mưa được dạng quên na chưa cầm nó cái này ba nhân sông như việc chôn tha đấy khi chỉ cô dỗ bài đồng bọc xong xong cùng đồng bọc loạn được cho nên những bao to là hôn bên đây tha anh ấy cứ chơi ca rồi bóp cái vật thâm rồi bọt rọt vẫn thấy chơi ca mà khai mà đón rồi có bao màn khai mà đón đấy mà anh ấy dễ chấm cứ tạo vật thâm đi phải chấm khai phần tay con tự bay dạp với bay khai mà đón bên đây tha bay khai con tự bay khai mẹ cái đá cùng phép mini con tự bay khai mini còn vật tiếp con tự bay khai mi tuần này con bay khai mesa ủy viên mi tuần này chẳng tạo vật thâm đấy cứ vật thâm chỉ riêng rồi khai phần tay bay khai con tự bay mà đón hai đây bay khai bay đón thì muốn chơi nhưng cần tha viên tuần này kia bên này ngày phần lớn tuần này kia là chất bằng cam muốn dương tháng đọc về quạt bài của thom chắc bảy khai quạt bài mà đòn chắc ban sơn bà bảy khai chẳng mất được còn giờ tục trai phục cho cái chị bà quạt bài chấm số máu con những cô ca phần chưa đọc quạt bài là bằng lô bà sơn thực hiện đây bà ba sơn bạn tu tiên dịch chân tư ban đáp tiền sơn na cách sơn tân đi là bọc nhau bát ẩm pi cùn dụ bái rồi bọc riết tháp bị bá chui đò bóng ôn đại rong kêu đại sa tại pành hà kêu thanh hạ trà chó chỉ với xe đau từ lư cả này đã cắt láng được nông phum đầm pu cùng cần điên rí sau đó xoay tiếp khay xoay riêng đại nói bóng ôn và chia bờ rót chia cam co cam cà ri ri nâng bờ rót chấm nuôn đập bầm bay nhẹ slap hơi nâng rong rộp mua cầm bông tai sừng kêu nâng chị ba nơi mình tìm pet canh rì tìm pung ping nâng swai riêng chấm luôn mà pay mùi nẹt bà ta mình dẹt sẽ cầm một phiếu bỏ bê la chiết nơi là bỏ xong thì sọc xuống cùng bà ta khen nhom tự đo tin nông điện khơi thà nơi khen nông phum cái hơi thà pay kala đi được khen ban chuẩn bị chun bánh bánh như phum pay kala nắng đấy cứ đọc pram nẹt để bàn sạp hơi như cứ chỉ tiếc bỏ nẹt để bạc bỏ rụt chun đặc bom ôn cam co cam carni cọt chỉ pro nè bạc bò nè hay cọt miên cọt bàn riên trên pi lại trầm trơ bọc đai hay tam ca bệnh chẹt bò chấm niên như bò bom ôn bị chia rót há rụt chun crong đại bạc mau pi bảo vật nè cứ thà va rụt chun mà kêu tiết hay cọt chu mà bọc chom chấm hiên hàng chuyên pin chấm hưng rồi bò rụt chun cam carni đại thu đầm ná từ can ruộng chạ nơi crong bảo vật chúng có băng pru tích tì ở linh tới kia bài khi nông khi nhom ban chụp chụp mùi nương bom pro mình nè ni bom pro ở miền tây ái lịch hào para nương còn dây thà quất ban lao anh từ lừa rụt dân cam co đại kêu thanh nương chi còn bàn tay từ crom cam co thà biệt chấm ai chấm ăn lưới nè phụ ai miệt thôn phụ ai miệt tàu ấy cùng chi lan nương thì chi làm xây tư bài chấm ai chấm ăn lưới quất có cái thà mà mặt pin mắt con có chốt pi lưu nó má con từ chi làm xây mũi tiền chẳng có thằng khi nhom đôi chi sầm nang là bong ơi bong đôi chi sầm nang là mong bà hơi riêng đại cụ ơi sáng ngày sáng ngao tiếp nong cái thà cua xa mũi đại bong ôn bàn khơi bánh bánh miền mà chu nơi tuần tâm khi nhom đó chưa mà chu tuần tâm khi nhom nó cứ sát tai chi nề ri từng pí chi cam mà co chi cam mà cà ní áo chi bong ôn sạch thay từng khi nhom nơi tiếc chu mũi khi nhom bạn chẳng hạn cứ thà sập từng pi nẹt từng mòn hỏi đây mà nẹt nó cứ thà cầm pung tay sừng cua nơi phun pung này lại mình toàn đăng thà ta than tiếp bài nà tê bà thầy cua xa môi tiếp nó cứ thà tam đăng nó cứ cọt bàn lên là khni hơi miền cồn muôi đó là pi sập nó đây đăng từng đăng thà phun sập nó có sốc chất mao mưa phun dùng ao phun điện nè bên chẳng hạn đấy cũng bây giờ dừng lên là lẹt như chẳng na cái đó được pi là từ ban làm đăng đi có ban mở rô phun mưa sập phun na sáng ngao để dừng thọp dịp đây dịp phun khni ai tam đại các nhóm ban xạ xua nâng khơi đại to lắm cứ tháp hiện cho nó cứ nẹt đại slap cứ sắt tầm biên cồn mình cồn muối cồn pì chẳng cồn cồn tu chẳng khi nơi cầm pri bị bạn nè khi nơi cầm pri nên nâng ba vì chơi rường hai nơi các nông phum pri kala nâng cứ tha cả lại môn sập nè
Chiran phía chiran cứ tiếc pi chọc chọc kia đặt micro tần tâm kia cho tới đó lư rồi ngum pleng pân piết nương sầm một cả lại anh khác cứ bay tiếc mum chiran cứ chọc kia bằng thừa bọn này kênh cái nào mà chụp pi nó bong ôn thay cho mùi kia nè nhưng mà trong cái đó nó giúp anh nó phun tầm mum và phun tầm mum miền bay nè chọc kia bong ôn thay cho mùi kia pi hay tiếc từ một nắng cứ muối cứ bong giấy nó còn miền ở đây để lên liệt nếp ở đây quạt mà mưa quạt anh đang cứ theo sông từ xa thực chất bỏ ở đây quạt để bàn lên hái nông ạ bà hơi mặt đó pin đi miền bom ôn sập rồi chôn chìm sét cứ thằng đặc nom bát tì bò dương cứ bàn phanh xa rồng đầy tốc cho rùm đôi chi sầm đan như ruột thầm thấy hồn sáng lục cho rùm mờ nạ tốc rồi bò hà bom ôn đại bàn sập nâng khnông mùi cua sa khnông mùi sập nâng chấm luôn pi liên riel hầu như nè đại rục bua cầm bông thay sầm rạ nơi mình tì pet nâng chấm luôn hà mà liên riel sầm đan hay sầm rấn cứ nè đại bàn sập cứ chấm luôn mà liên riel hầu như nè đại cầm bông sầm cua chỉ ba nơi mình tì pet chấm luôn hà sập mền hìa. Chấm nay ai cả các bạn cả Campuchia, các bạn hôm Campuchia lục thôi sẽ cam hiệp ngay đi. Đây, chấm nay cái tên phương tiện bình định Burundi hôm sáng chỉ vừa thiên lục ban tổ tu đầm nắng ao cầm càng nghĩa sau chiều chiều bẩn toan hạt tàu than phía bây giờ mới cho hơi đập bay cho tôi chui cho tôi mưa bom ôn của chi Brad đại rồng cuốn chăng. Chấm nay ban chặt ao ai đâm ôi sầm át chỉ vừa thiên dụ cả than cầm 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 hoàn trái đập nuông nơi bực ní từ dọc ẩm nào từ chui đào bom ôn cứu xa sập nâng bóng ôn cửa xa đã chỉ chung rộng cửa đại cầm bông xâm rạng nơi khăn ông bình tí bệnh hay nơi khăn ông nô cư tha chung phu hàm cửa xa đại bàn sạp khăn ông mùi sọp chung nôn thạ bì ca mùi liên riêng ổng có mở rôi gửi lô gà rám trái kho hà sập cầm bông mi pram kê tức sốt pram kê tức cửa chung nôn pram kê hay nẹ đại rộng bua cầm bông trái xâm rạng nơi khăn ông bình tí bệnh thạ bì ca chung nôn hà sập bên riêng tức đọc cô chai pi lô sko so pi kilogram ông co ha sáu kilogram mi mười cây tre kho đọc cầm pong hết chấm luôn mui cần chọc ba hai miếng sao vào chôn tràn tiết thằng đặng nom đôi chia lục chấm tiêu mai sớm món ở bạn nhiều rót thầm tre adam sai số khám mi chia ca con điều hòa lực tì với tế bạn đặng nom crom cá nghi cho từ suối sọc tước nông đào chun nơi ông nào xem xem ba đi kia chia ca cho rùm hai đường miếng chia bàn to tiết tập lực nâng con miếng khang phết sấp hia nâng chơi tay nâng chơi tay chụp hai nâng khang adam rót tre ít sớm hay nâng thằng đặng nom xem xem nội tế tiết đại lục cho tới chia bàn to lâu như nghĩa một rương nẹ đại tập phết nom ở miền cù thạch ra cho vinh mặt đó cứ nẹt bài đột dồn còn nó chúa mũi lúc bật ra và chúa mũi ở đấy là chúa mũi mà trong ban đi bà cứ rụt lố nó cứ thà chỉ nẹt bài đột dồn còn đại một bọc nom ở slap cứ chúa mũi lấy vàng thằng và biên vàng tầng biên vàng tầng nó nghe lấy vàng thằng bà nó cứ xây chứ người khó khăn gì chứ mình đang thay máy chứ nó dù sai sẽ làm cho làm lấy đi tổ lạc ca smart cách lục chập luôn bán hay nâng bình chun từ căn thân hạ lưu chi bẩn to rồi tiếp ba hơi bẩn dung từ tam chập chập ra cho tí miệt ra tay sập ram này chập chập ra cho chân làm bị bọn đập pí khi sửa xe thà ca thuê của hai ca chi chia nâng mình prong bảy giác mình cướp của ta bạc cách xem xét lại nom ao nhẹ đột tay slap nơi pí để dương bạc bò nâng cứ thà tới đâm tì tô đã bọn tiền kia pí mùi chân năm từ bảy chân năm nâng pí này chỉ prạ pí buôn liên riêng rồi đọt đập ram liên riêng bỏ sân bờ bê để dương bạc bò bản đào kê slap đào xa để dương ở miền bản bạc bò miền bản bạc bò mình trầm tới miền than phiệp sập vắng bản đào ở miền nè slap tràn khỉ anh ấy tràn khỉ nè tràn khỉ rút kích khuôn pi cả lại cả hai mình tổ tu khâu tây anh nâng cao đoàn tiêu tu miệt trà bài sập ram đi vì lại ông pi pi chín năm rồi hốt đào tới pram chín năm nâng pi nay chỉ prạ pi đập liên riêng rồi hốt đào mà phay pram liên riêng bà anh ấy cứ tự là ca chỉ nhẹ xâm ra chê còn từ khi nhóm đọa sang nơi miệt ta nâng ao bóng ôn lục bàn chia đầm năng tập vào nội nhé ai rương đài xâm ra thả phố cứ miên tay tự là ca tại mùi cốt đài miên ẩm nà cho ai cả riêng bà miên ẩm nà ai cả riêng vẫn là vậy đây chỉ ca lực lạc bóng ôn bởi chia rõn nẹ khlạc tha ê cơ rộng hôn rưu có cái sông sân ở nơi cài khô mai cái miên cơ rộng hôn thì nha rạp rộng thì nha rồi ấy chẳng cứ khi nhóm có mặt đăng đá vì ả sài từ lưu chạy cơ rộng đi bởi nhà cho bà cánh bốn rừng tư cho cơm sư một kết thả cho cơm sư một kết nâng ở nơi cài khốm rưu còn nơi khốn khốn nơi khốn khốn đòi phải nứt từ lưu sẽ thả nập hiếp nơi ẩm phư vì cạt láng khu thân ạ tùm hôm đã vì cạt láng hồi nâng sẽ cầm mập hiếp toàn rồi bọn nẹ bởi vật nâng chìa cà thuê bởi hay thông ngôn ạ chê tần át ngôn nâng vui cứ tạm thân tiêu nửa sức bỏ cho cơm sư một kết bà hồi rừng
mà bài tiết bị bạn nơi không ca đài bóng ôn lục tay là u rồi toàn tha nhẹ là bác bò rồi dân con nó cứ bác luôn luôn à chìm xếp lên chết lệnh mũi nâng mình tha rồi dân con không có khăn bà tê cam chưa dương mình tha rồi dân con không có khăn từ mẹ tầm nông rồi viên bà tê Việt Nam nên bà tê cam chưa đi bác luôn luôn hơi chúng ta dụng sắp lên tu tốt đúng không chịu sẽ máu bực để dùng máu thôi cái đấy là bực nó khi nhóm chỉ muốn được dùng còng năng ấy bài máu lòng vai luôn vứt chứ cái bọt đâm chung ạ đặc nhóm chung ý ai chỉ một tàu phó luôn ấy nhóm ta mưa tha ta rụt dùng rụt dùng qua cả hôm này từ pi phun pin nắng rưỡi cô men vẫn đang cái tha máu pi bảo vật vĩnh ở đây thám mà rụt dùng nắng không thang từ đó mình từ thứ ấy coi tha vì ý bạc mọt mình bị bóp bạc mọt và dường hết việc bọt chụp mình là món à đặt môi vậy được mấy nhà rút chốn đặt bay đặt sạch những coi chân này bọt đó lấy gà lấy bọt chơi anh cho lại nhờ hù quần thì luôn bị bọt tai mọt miền nhau lừa miền ấy tay đúng không bà chân hai bàn sầm đai cái tệ bên bên đất bồ đào nhân sai bờ thiên cả các bạn cả hóm lục tài tài nhà xa chỉ rưỡi rưỡi đó cầm hôn tặng o đại cả hai thà rục xí bắt đầu nơi xảy ra đặt trường chú nâng tầm nạ đặc nẹ tầm nạ đặc đầy đặc sai tầng ơn xong ai rư nẹ đại bạc bó nó cứ tham miên bắn bạc bó ở bàn trăm trời ai rư nẹ bạc bó nó ở xong tam vây nâng rụt chân phong nè lục tay này phành chùm rôn chân ạ là bây bằng chiếc nơi hai đi phây cát lãng để nôm ai miên phành hàng chân ạ ba ở lấy ní cứ tham mong tí pi lục mì được thi nâng lùm ất ông pi bật tài ca đi bằng to đầu tiết để cái nhóm này trong tài phát đau sầm khăn từ lư cái hai tha cô dù bay bò đi ra tha bị bác nông ca chui đọc bóng phá ôn đài là chia cru xa xóp nẹ đài rồng đọc búa bị ca anh chị đá mà ta đi ra thật ba lục miên cô dù bay đổi mình lệnh chăng bóng phá ôn lục bán chia với tha cô dù bay bị mạnh mạnh tam dạ kệ cho xanh từ điên bọc nhóm bạc mạnh mạnh nhắc bà hãy chăm mưu bực ní cứ các bạc hôm lục đất nguồm cả phần tập hú để miên ai đâm ôi xâm án đầm nang xâm đại kê tê prim đê bồ rôn sáng từ trái chun ẩm náu đó bóng phá ôn cửa xa xóp nâng bóng phá ôn cửa xa chun rôn cửa chi bần to đầu tiết chú rùm rùm lệ tục rồi bỏ họ bóng phá ôn chi bọt ở đây ní khi nhóm xóm ăn nhạc bản năng châu đó rưu mùi tiết cứ các bạc hôm Campuchia lục bán bó rạch trạ thạm bì ca chống nuôn mà liên đô la giá đất ẩm rịch chún đó môn tì bết cùn thẹp bộp hà đám bây ai đầm nà cá sạc cam mà phía bạc luôn chúi đó cậu ma nơi Campuchia dì ca châu rùm chấm nay rồi bỏ các bạc hôm chỉ mùi đi đó thạm bạc Campuchia à phí vót thôn thiên mà nụ rồi bỏ dường chìm xe cứ cột mai nâng ai hơi đã cái này chư cái này ấy này rốt từ rốt phết còn theo bộ phà xâm đại cái tế bước tên bất bộ này hôn sai bàn thay anh thà cả chỗ ruộng bỏ để chạm ní cứ bàn màu phí sọc rồi chôn chiết được ăn trả chiết chìm xe cứ ngay bẩm bây ưu xuyên cả lòng tư hay xa khá rồi bỏ cả quạt hôm tam sọc tam khai tổng ổn nâng cứ tha xuất tại bàn chỗ ruộng chấm lại dàng sạc cám ấy bà hỏi chìm xe cứ sọc rồi chôn đòi mưa khơi tham bần ti bệt còn theo phà ní cứ tham miên ca tổ thuốc khóc trâu miên krupet miền chấm điên cho bà lo miền cầm xây thoa lọp ở xa hai bàn chui châu rùm chấm nay chấm mươi rõ thà bị bà cam chiên được nông ca thư áo y sô khả mạng lập hiệp cộng mà này bỏ xa lá nụ cười thà xâm đạch bàn xâm rạch bò rì trả thà bị ca mùi liên đô la đi bàn ở vầy đài ca này xâm khan thiết nâng cười thà xâm đạch bàn tổ tui áo y lục bà thiêm đi bếp lục rich ดิบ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 ดิ
ຈັ່ງເດບາດເຈົ້າຄືຖ້າຢືມປະກັນຊ່ວບໃນក្រុមໄສທໍວິຊາຊີວະຊີຄູເປດຊີໃສໃສຕ່າງອັນນັ້ນໃຫ້ຊີພິເສດສົມກົມອ້າຍມີ hay tha pet dai baek ma ot mien chbab ot mien tluop ay som anya thon ban to ka rut ban tang chbab tluop ay ban lo prasao chih vieng ka baek ot chbab dai nuom ay mien ka kaot kru thnak do bong boun bchea prot dai te ro seva baek ko som ay bong boun bchea prot tang o dai taeng te ro seva bchea ba sokapheap ning som muel phong kum cheh te chueh peik muel pet dai mien chbab pet dai mien bchea chivea tram trou ba nang chih vieng neu kru thnak do khluon jeung ta dai te ba ba ngai pi tik tik kapong cham ma sol một ngày nó từ thôi hai đại đại small số ban kiên cố và mang chỉ sam sập mươn đô la so với đô các ban của home cả đặc nom đại đom luôn thay bạc thành công chấm ba ba nên ngày ngày khăn ông ở cả nước ai đom lục bờ thiên mình ti pet lục ban lục lang tha mùi liên đô la đi
cứ tha chỉ ca châu rùm chậm này thông thế nha rồi bảo cả bạc hòm Campuchia nơi con ông ca lướt thực chất ao lúa luôn ai toát ao bọc cả lực pe tầng óc phong cứ tha căn tầng miên thực chất chỉ phải xây cứ tha ao cruza miết đa bay đa cộng mà tầng óc miên sạch đây sừng khâm căn tại mút mòm làng thả mình ti pe còn theo một phan đừng nơi tầng miên vót tầng miên nơi con ông bảo thế Campuchia dừng và đang cứ tha mà liên đô la nó một hai nhầm pi chạy tận nào chứ nhỉ bà hỏi chị cô ca tu tới cứ tham ca bệnh trẻ rồi bà lục và thiên mình ti pe nó cứ tha mình ti pe còn theo phá tổ tu chủng nuôi thông thông tranh pi và thế Campuchia đôi chia ri ra tham bị ba Campuchia cứ mình liên đô la cả các bạn hôm tay tại bà chun mình liên đô la đừng mua đi thị ba yuan bà sầm đại cái tay phần bên này hôm sáng các bạn lực lại nữa tha cài vì nâng co mua đi thị ba yuan nó cứ tha lục tay nhà công kia nó mua đi thị xem xét là mấy chui đâu mình ti pe còn theo phá ra hai chia ri rứa cứ sắm sập mền đô la chẳng giá nữa bà hai miền đang sầm bà chun dương chỉ tràn tiết đại bom ôn tay tại nhà mà hoàng mi phong tại châu rùm to phong chỉ crom phong hai địa phương buôn khai chập pì thay tìm mui khai mạc ra đào thằng ngày thì sam sập khai mịa cho năm pì buôn đập ram đi mình tìm bật còn theo một phá ban pì nứt chấm mưa chun cọ má u chả ăn khi ông rob sơn ri đập rồi buôn mơn mà phê pì mơn nhẹ chiềng hay trong lúc miền cọ má chấm nuôn ri đập rồi buôn mơn bảy mơn buôn buôn tầm bảy rồi bảy sập ram nhẹ ban sầm rạp chi ba đào cọ má phẩm mui buôn bảy rồi sam sập mui nhẹ bạn chọn cắt cà phê cắt hỏi cậu má chấm nuôn của mui mơn pram pon pram pi rồi cài sấp pram pi nhẹ nó bạn tổ tua cà chạ vạ sang nè phải chăng nâng chấm ngư rồi liệ khu bà ô bà phải quay nè bà chẳng ở cố nè lần này thì sẽ bị riêng cả các bạn có hôm bỏ ra chạm mà liên đô la giả làm bệnh chung đó mình tìm về còn theo một phá chỗ đó sắp rõ sở chung lúc dục thạp bị ca chỉ muốn mà mơn đô la giả làm bệnh nâng ông co chấm luôn pram town một chút các bạn hôm Campuchia mình nè về với tới với mau chỉ vớt ở sang xa nè bạn cứ ốc nhà mà hai ốc ba sạch ca nhất bồn thả đại chi bờ thiên cam bị thi nị ti bờ phu được sát na đại tay đại chạm nơi thanh ni tu tu hòm đi miền bực bực mấy nè cứ lục ban nom dục thạp bị ca toa luôn rồi bỏ lúc một bồ đề cha chun đó mình đó là các bạn hoàng Campuchia đã miên sầm đại cái tên Phật tử đất Bồ Đề Hiền Sơn đại sa tại lục mưa khơi pi sắc cam mập hiệp rồi bỏ các bạn hoàng Campuchia thôi cái sắc cam mập hiệp toàn pi toàn bị lía nè bạn ti chăng ấy hai mình bạc căn nên đi cả nội bài pu sa po sầm lại tê ao chân nè ro cru bật bạc cát nè cro bật bạc cát nè miên bàn hà bật bạc cát bạn chăng cứ thạp đòi mưa khơi chăng hãy cho luôn chỉ mui nâng đi ra tháp bị ba không ca cắt một thôi ca lùm ba là bọn bóng ông bị chia rót hiếp cây cro là bọn bóng ông bị chia rót bà hãy chậm lại cái tệ phần tâm đất bồ đề san không nông niêm các bà hôm chẳng mu không nông niêm bọn ông bị chia rót chẳng mu cứ tha bán chặt tốt tha chấm nuôi ông co pram táo nâng tháp bị ca mùi mơn đô la giờ làm vậy là bọn lục hào bà sẽ ca nhắc buồn than đi cứ chỉ ca cho luôn chậm lại thông thế nha chỉ tháp bị ca tòa khứa nữa nè và chỉ tháp bị ca tòa luôn chẳng thông thế nha để bạn tục chất tục thả âm đó công càng nghe các bạn hôm Campuchia hỏi bạn lẹp bóng nơi trọng sản bạc tốt luôn cho rùm rùm lê ca lùm bạc xem xếp bọc chìa rớt bọc rì rớt thả bị ba bạn chẳng cứ thả các bạn hôm nâng dốc ông có nâng thả bị ca ní tự chặt chay tam cu ca cư trang phẩm phí bọc các bạn hôm ăn trả chiết chìa bởi xếp cứ thả bạc chìa rớt mình bạc căn nâng đề ca nâng dụ bái mình bạc căn bạc phụ mình bạc căn phụi xa bò xâm bò nụ lào hồi dương thuê đôi mấy cứ thả ở bàn đỏ cụ đá ứ ở bàn toàn bì toàn bì lìa tới tàm lắp tập hiếp rồi bỏ cả các bạc hôm xa khá rưu có cây lại còn đàl bạn chẳng khi bạn xông ở nhà vẫn đang xông này cho bạn được chụp về lưu dương có việc chẳng ai đai rồi sao khi nhóm bạn thả thị bái về nhìn tích bạn thường mấy cái việc tầng chẳng cả hơi bỏ cuốn này chẳng mưu tạm đàn sẽ cao mập hiếp sầm khăn sầm khăn chỉ trang thiết chỉ sẽ cứ bật cả tranh pi khai xoay riêng rưu cứu thả trả cho nâng lùng miền thiết nâng lùng ất và thái hơi nâng miền bòn miền tranh mau bò to ông pi đầm nào bị vọt này rưu khai này bà sầm và cô chun phải đại từ lục bật ra bà ông con lô dịch hạ thủ tướng sinh chôn như sông sông bằng nhàn sầm rạ bật sân vẽ cõi được cho từ sáp từ mà đà phải đại nghe một chút luôn thì bà